Тааттатааҕы хартыына галереятын биир көстүүлээх сиригэр РСФСР народнай худуоһунньуга Афанасий Мунхалов уонна Россия худуоһунньуктарын айар сойууһун чилиэнэ биир дойдулаахпыт Елена Харайданова ураты буочардарынан уруһуйдаммыт саха сэбиэскэй литературатын төрүттээччи Былатыан Ойуунускай уонна тапталы таҥара иэйэр кут оҥостон туойбут Алампа Сопронов мэтириэттэрэ тураллар. Саҥарбыт саҥаҕыт саха санаатыгар сайыччы киирдин, кэпсээбит сэһэҥҥит кэнчиэрэ кэккэҕэ кэскил буоллун! Үгүс ахсааннаах хартыыналар ортолоругар маны сэргэ төрөөбүт дойдубут дьыл түөрт кэминээҕи хатыласпат айылҕатын, олоҕун-дьаһаҕын көрүөххэ сөп. Мин буоллаҕына бу хатыҥы наһаа сөбүлээтим. Тоҕо диэтэргин мин бэйэм бу маннык уулаах, хаардаах, бу хатыҥнаах бу Таатта үрэҕин наһаа уруккуттан сөбүлүү көрөбүн. Оскуолаттан быһа наһаа манныктары бэйэм уруһуйдуубун, үтүктэбин диэбит курдук. Бу Таатта үрэҕэ уҥуор уҥуор өттө көстөр. Билигин ити көстүү олох атыннык буолан, атын көстүү буолан турар. Итиннэ ити ууттан быһаарылар үрдэтии оҥорбуттара. Ону итинэн ити көстөр хатыҥнар игин билигин суохтар. 2002 игин ыһыллаах хоруйдаабыта, итини ону ти үйэтиттэҕэ ди, үчүгэй көстүүнү ди. Хартыына галереята аан бастаан 1974 сыллаахха Харбалаахха тэриллибитэ. Онтон 2004 сылтан улуус киинигэр көһөн үлэлиир. Бу сыллар устата араас хабааннаах быыстапкалар тиһигин быспакка ыытыллан кэллилэр. Киһи кэрэ эйгэтигэр сыһыннаҕына, олоҕо этэргэ дылы тупсар, сырдыыр. Ол курдук дьон эмиэ кэрэҕэ тардыһыылара улаатар, үксүүр. Хас биирдии киһи бэйэтин төрүт култууратыгар, төрөөбүт сирин ытык сыаннастарыгар тирэҕирэн, онтон күүс ылан, норуот быһыытынан сайдар, омук быһыытынан уратыланар аналлаах. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.